Despues di 7 luna di elekshon, awe nos por komprondé ku nan ta konmemorá 100 dia di gobernashon. E koalishon aki pa medio di un programa di gobernashon a primintí pueblo pa redusí i preferibelmente eliminá molèster di kontaminashon kousá pa plantanan di RWZI. Pueblo kier mira kua plan tin i kon leu ta bai tuma akshon pa mitigá òf eliminá e holónan aki. Pa loke ta trata Serteishi, esaki ta konsiderá pa hendenan ku ta biba den e área e di dos dump di estilo di Parkietenbos. Ainda Aruba ta usa un método antikuá ku ta bales òf balen na hulandes, ku ta blòki silindernan sushi komprimí di vários material sólido i nan ta kohe e e silindernan aki, nan no ta prosesá òf nan no ta eksportá nan, sino nan ta kohe nan ta hinka nan den tera. Dicho práktika ta prohibí den e pais, den vários pais, debí na e kontaminashon grave ku tin den e suela di pais Aruba i ku esaki por okashoná por okashoná tambe un daño konsiderabel na salud di nos hendenan. Desde 2018 PAHO a duna indikashon bon kla ku e práktika aki pa hopi aña na Parkietenbos i awendia na Seriteishi no por sigui asina i gobièrnu mester tuma akshon rápido. Pues pais Aruba 7 aña a pasa, 7 aña despues ku e rapòrt aki a wòrdu publiká i ainda nos no ta tuma medidanan drástiko pa evitá un kalamidat, un desaster eminente. Seriteishi, ku awendia nos ta usa pa hinka e balesnan aki, tabata un solushon temporal despues ku a sera dump na 2022, pero manera boso sa, ya tin 3 aña kaba ta bayendo i gobièrnu aktual no tin un plan konkreto pa e situashon aki. Mientras tanto, e dump aki tambe ta tresiendo molesternan ku den e vesindario di Simeon Antonio, di Cas Paloma, di Barcadera i Mahuma. Habitantenan i trahadónan den serkania ta haña práktikamente tur dia oló stinki, oló di putrí, ku ta plama den e área i ku ta preokupá nan ku e holónan aki ta damnan di dañino, ku ta damnan tóksiko riba salú di hende. Ku e holónan aki ku ta plama den e área ta motibu di reakshonnan kímiko ku un biaha mas por ta dañino pa e salú di hende.